sogok cangsan. Ising di kompes. Cuacanya ada maksudnya sebenarnya B29 ini coba B29 nih bawah B29 berken ini apa deh P30 P3K aja ini apa nih saya saat ini kedinginan karena terlalu di puncak soalnya engken Bin apa Bin apa menu apa ini the real San Mori ya. Karena pagi-pagi buta dari San Mori, 4 hari Minggu sekarang ya. Woi, nah, tinjak. Di Jagas Kapal. Mau kemana kita nih? Mau menuju Jodan nih. Kawasan Bromo. Gue mau jalan apa? Jadi sekarang mau nyebrang dulu, guys. Kita mau jalan-jalan ke Explore Bromo ya. Jadi buat kalian yang belum subscribe, ingat subscribe channel ini. Jangan lupa klik tombol lonceng sampai rusak. Dan ikuti terus video-video terbaru dari Pandu Project.
17 km ya. Nanjak full pastinya ya. Oke, semoga kita semua selamat sampai tujuan, selamat sampai rumah ya. Selamat sampai tujuan dan selamat sampai rumah, dan kalian selamat menikmati dan selamat menonton video ini. Semoga bermanfaat dan semoga menarik sesuatu untuk kalian.
jalur tanah tuh. Yuk gas gas gas. Keci. Mantap. Dingin nih. Full kebun bawang loh. Sarapan pagi-pagi ini. Hey. Jalan tanah nanjak. Gelap. Udah mulai nyangkut semua boy. Racing. Semua motornya berobat nih. Dingin. Wih, itu kelihatan nggak view-nya udah guys. Tuh ada teman di sana nih. Nanti mikir turunnya kalau emang lewat sini wah ekstrim. Ini udah aja di sana tuh ada jalur turun lainnya. The real San Mori. Pagi-pagi buta nih. Sunday morning ride. Sarapannya jalur tanah nanjak. Pinggir-pinggirnya kebun bawang. Asik. Wih, turunan jurang. Oh. Mantap guys.
kelihatan tuh guys. Lebih sih. Ada B50 ada. Tapi Maradona ada. Tuh. Adi P30 ada tadi. Mana P29? 29 itu mau biasa mana? Oh gitu. Berarti kita naik lagi ke P30 ya. B29 di bawah. Aduh. Pribadi aja ya. Yang motor tadi. Motor tadi. Ji, betul bisa ampun tadi jo. Di bawah dong. Oh, Bawang hijau. ini kan mau tutup ya lu ya cuacanya. Ada. Maksudnya sebenarnya. Saya ngerti. B29 ini coba B29 nih. Di bawah. B29 berken. Ini apa deh? P30. P3K aja. Menang Ibi, menang. Menangis. Gire we, gire. Sosial. Gire we, gire we. Gire. Margiang pun margiang. Boleh, boleh. Terus. P30 B29 ini beda dengan Siduri. Bayan, berebut kita balik. Sastra nanti pecah. Ini ampun nih. Paling nice kok. Bagaimana perasaan Anda sampai di B30? Perasaan saya saat ini kedinginan. Karena terlalu di puncak soalnya. Iya. Engken Bin. Apa men? Apa menu pagi ini? Menu. Menu pagi ini sunrise di atas awannya. Wush. Kita berada di atas awan. Negeri di atas awan, mencarinya agak susah. Kita harus upload pagi-pagi. Terus Bangun the real, bangunnya juga pagi. Bangun tadi jam berapa? Jam 3 ya? jam 3. Ini the real San Mori ya. Karena pagi-pagi buta, the real San Mori. Pas hari Minggu sekarang ya. Woi, nice woi. Apakah bisa minum makan lagi di sini? Cocok. Tinjak. Sebentar, Kang Wang mau naik view dulu nah. Sing idang ulohan view nih. No sing deh. Kan apa sing nih? Sekan. nih? Mau kena nih. Jan. Oh. Oh, mantap. Pokoknya nice ya Kang Wang ya. Ya. Kang Wang pokoknya lelah sudah terbayar ya. Ya. Besok baru kita sengsara lagi di jalan nih. Ampun stasiunnya kan. Yang penting lu kan itu kan. Makan mah. Bos, kompor pun. Syukur cangsan. Ising di kompres. Jadi, Lagi yang kau desakan, Bung.
Tidak ada, wih. Biarkan keindahannya membuktikan. Nah, ada Bung. Bodoh, boh. Terus si Panci. Seado, pokoknya intinya biarkan keindahannya membuktikan perjalanan semua ini. Oh.